Cyn pandemig Covid-19, roedd hi'n cymryd 2 awr ar gyfartaledd i ddihalogi ambulans yn drylwr ar llaw. Gan fod Covid-19 mor heintus, roedd yn rhaid i Wasanaeth Ambulans Cymru ddod o hyd i atebion newydd i gyflymu'r broses hon. Gyda'r fenter ymchwil busnesau bach, cynhaliodd Llywodraeth Cymru, Innovate UK a'r Weinyddiaeth Amddiffyn gystadleuaeth i ddod o hyd i gwmnïau a allai gynnig atebion arloesol, mwyn helpu gyflymu'r broses lanhau. Cafodd 200 o geisiadau eu hasesu a'i sgorio i ddod o hyd i rhai mwyaf fyddawol. Cafodd y rhain wedyn eu dadansoddi yn labordau Porton Down cyn dewis nifer o atebion mwyaf effeithiol i'w treialu gyda Gwasanaeth Ambulans Cymru. Roedd canlyniad cystadleuaeth y fenter ymchwil busnesau bach wedi dod o hyd i atebion sydd wedi cwtogi'r amser glanhau. Mae hyn yn golygu bod y broses diheintio yn cymryd dim ond ychydig o funudau bellach. Mae gallu dod o hyd i'r ateb gorau mewn cyfnod byr wedi bod yn hanfodol drwy gydol y pandemig. Ar gyfer Gwasanaeth Ambulans Cymru, mae proses y fenter ymchwil busnesau bach wedi gweithio'n arbennig o dda i ddatrys eu hangenion busnes.